Songtona Khel, Episode 10. School mai katung phat u ken le, kanao Jessica kianga, "Paochap himil kei o," kati. Kalut u, chomlou in, dak agi jenga, exam chu kapan thei tauva. Lekha them talou kileng le, exam chu khatvei kachai thei tasam a. Himaleh exam jou ti lungmong jing thei ahi nai dih poi. Ajeh chu pass le fail ding ngaito kilunggim mama sek tho ahi. Ka exam sung u hi kalungset kanao Jessica toh kakimu vang mama uva, ajeh chu room kibanga kichu lou kahiuva. Chule exam lai ahi, kei le akingin kava vak ngai poi. School kon lam le pel lam chokah kimu sek kahiu. Ka exam jo niu in kaloipa Lilin toh Jessica toh kavak u. Kaloipa Lilin hin Jessica toh kakingai u ahet ahi. Exam jou nop deuva vak ding katiuva, ken le sum neokhat kanei a, kaloipa Lilin in le anei bok a. School form toh kavak u, bazar dunga chu kapathum u, dudu nek ding katiuva. Dudu nek ding kati vang u hi, kadudu u nema taktak lengun, kasum u kidai kei lou ding ahi. Ole, thunthu ilut taktak mauvin, like kha ala mekin la, la nop ahile, subscribe kha le ala mekin. Subscribe la mek ahi chun, notification bell kha le ala mek bokin, thunthu nop taktak la ngai jing theina dingin. Lungmong taka kivak chu gingchak loupi in Momoi toh atangvalpa le kamu uva. Kaloipa Lilin in Momoi tangvalpa chu kakinakpi teu ahi ahemil poi. Lilin chun Momoi tangvalpa chouna takin Momoi chu avak dai a. Ahile Momoi tangvalpa chu lungna mama ahi vanga bangma la gen ngam lou, gen khat nei le Lilin in bo phei jing ding dan ahi. Ken le Lilin kianga, "Nang chule mi lungmong taka vak u, vak cho sese," kati le Lilin chun, "Kalungnat ana nalai e, khatvei kikina kit le ka ut e," ati. Ahile Jessica chun, "Mi toh hung kina kit ngeingei tangun nou tigel hi," ati. Ken le, "Kei chu koima toh kina talou ding," kati le Lilin in, "Kei kapang le nang chu pang lou in la um dim mo?" ahung ti. Jephat a chu kapathum u kaki entu u. Bazar sunga chu keu cheng chok um hileng un kilom tak gul in kanui u. Ahile Jessica'n, "Thipum in hung en sausau jing ahiu, jachat um hi," ati. Jephat a chu keu tigel chule kathip u. Lilin in, "In lam a che tai tiu. Kei in katung phat le le kahi di um," ati. Jephat a chu in lam kajun u. Lilin in le a in lam ajun a. Kei chu Jessica te in a kibang ma lam ding kati. Jessica toh kakiton u. Jessica te in katung u chu Jessica unu ala um a. Jessica'n, "Min ala kichu, ken kavan hung theng ing ka," ati. Kakichut ahile Jessica u chun, "Min exam jou la hi tak u le, thingtang lama la che dim le nang," ahung ti. Ken le, "I che veng kati u, soti sung bek a chanaote va kithopi lou le, kisung la le um hel jing, amaun kumbul kipana na asem u. Ei, mi nopsa chate gol a, Lamka nop taka kium sek," kati le Jessica unu chu anui a. "Ei vei mo min, nu le pa ten genthei taka nisa noiya nasem a, kinepna lentah nei a ahung chop u hin tin, ei asim lai te hin ihet them a theitop sua, hun khat ni le thachol lou hel cha, nilim noiya umsak gut teitei ding ei kha, hapang tang o," ahung ti. Ken le, "I u, kei le ji chu katup e," kati ahile, kagen jo le jo lou in Jessica chu kitheng jou hita ding ahi, ahung pot a. "Min thingpi la du e," ahung ti. Ken le, "I it kadu poi, kava e, i nek thei nek nau," kati le Jessica unu chun, "Ehe, nau tigel chu exam jo lopna hung kivak malam u ti deu dan ahile," ahung ti. Jessica'n adonhu a, "Keu tigel chok hilou nalai, mi min damlou a iva ve u, hung pa Lilin kha le," ati. Ahile Jessica unu chun, "Nop la va sau chu," ati. Ken le, "Nop ahem le kahe poi, bazar dunga kha keu cheng chok um bang jing kahiu," kati le Jessica unu chu anui a. Kapathum u chu chomkhat mongmong kakihoulim u. Nitak lam ahung hi phat a chu ken le Jessica kianga, "Kei le va che tou phot ing ka o," kati le Jessica'n, "Ole, nitak le hung a o, exam jo in alom hitiu," tin nui komkom in agen a. Ken le, "Ole, hung go ding kei," kati. Kache jing ahile Jessica te gate kakhel ma a chu Jessica'n, "Min ei la ngak vak ti," ahung ti. Ken le kangak a. Kakeng ahung tung phat a chu, "Bang thu ahi mo?" kati le, "Kei le hung pot ding kahi, ei la ngak a, kati a chu lam," ati. Ken le, "Khoi che gu e?" kati le, "Metcho di," ati. Ken le athupi tai kati kit ahile, thupi ngei ding ko, me bei a an kine thei lou ei kha helou ati. Kei le kanui jing a, ahile Jessica in, um in nati le nang bangtik che go mo, jing a che jing ding mo le ati. Ken le, i it, jing a che jing lou ding, ni ni thum vel um nalai ding kati le, ei chu la ki exam jou panpan a la che jing ding chu le ahi deu pu chu, kichol phot tang ati. I, ken le kati ei kati. Jessica petna ding katung phat u chu, ken le, hung jui ing ka o, la me chokna ding a chu kati le, vai gei lou ding mo nang ahung ti. Abang chu em vai gei ding, in ahi ding um le la hita lou kati le. Tile hung jui le chin le bang khok ding, kei le kachang a ding kei chu la ati. Jessica toh ame diu kava chok jo phat u chu, Jessica chu a gate mai chan u kava thak a. Kei le ka in lam un kache tou a. In katung phat a chu kavan te theng in, an kahun a. Ka an hun pum a chu kakigel a. Kalungset Jessica toh kikah a thakhat lam um ding chu kagel ahile, kabang ti gel ahi em. Nidang a in lam thingtang lam a che ding, kangkal ngak la mama sik pa kha kache ging ta mama jing a. Kalungthim a chu che lou theina ding lampi kangaito le le, kahe thei dik pu. Che lou leng la, kum kit a pawl 10 exam ding kihi ta, kum top lam le hostel ho kium tei in tin, in lam thingtang lam a chena ding le, insung mite kithopi theina ding hun um talou ding kakiti jel a. Chula kalungset Jessica mu lou a, thakhat lam kava um ding chu kagel le, jin nailou a, kahom pan ngal jing a. Kei kigel gel le phalou bep ding ei kakiti. Ka an hun chu amin phat a ken le kine hih kati, kavak thuk ahile ka in neinu ahung a. Min an nek gu hita mo, la vai man a e ahung ti. Ken le, i nu, an nek gu hita, bang bol ding le um dik lou, kine dok vak le kati ei kati le. Ei chu la, ahi nang bangtik le che tou ding la ti e, in lam a. Khatvei exam jou la hi tak le ati. Ken le, ni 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 thum vel kium hen la kiche le kati ei kati le. Che phat tak le, hung gen a o ati. Ken le, i kati le. Tile la, nek tui a le o ati apot kit jing a. Ka an nek kom a chu kalungthim a, ka in neinu pi hi le abang ti ahile ka um ti lai a kha la. Hou le bikin le ei nei ngai pu, ei muda mama jing hile akilom lom toh. Tulai chu aphaten jing a kati. Ka an nek jo phat a chu, Jessica te in a vavak ding kati. Kakisa, kache suk a, Jessica te in mai katung teng a le, husa git bangma kahe pu. Kalungthim a chu aum lou ahiu e le kati. Ken le abang hile kilut phot phot hih kati. Kot le kiu sese lou a kalut jing ahile, akou chu mu a pastor pau toh a unau pathum u kikhopna nei ala hiu a. Lut la kilut jou ta, vak pot kit jing ding chu le la hi deu lou. Ka jachat dan dan chu, jini khel a, ka jachat na ding kha le um talou ding ahi. Jakcha talou a kot bul u chu ka ding jing ahile, Jessica toh a unu chun kituak takin, min hung kichu ahung ti gel u. A pastor pau chun le, ei chu boi hung kichu ati. Ken le ka lungthim a chu upai dang la um lou chu kati, ka kichu. Chomkhat mong mong kikhopna ka nei u. Ka kikhop sung u chu bang gual a pastor pan thu agen vang in, ka lungthim in alut talou sam poi. Ajeh chu ka jak acha talou, bangma lunggel le nei thei lou lampang ka hi. Ka lungthim a um pen chu abang ati le kot kikiu lou adi o, fimful lou hi le kei a dik le ahi he, ka kiti. Kikhopna ka nei jo phat u chu pastor pa chu le ache jing a. Pastor pa che jo phat a chu Jessica chun ei hung nuisan a, ken le bang e, la nui. La pastor pa kho le amel kha le alau um um toh, ka ti le. Jessica chun nui kom kom in, en le i lau a, kikhop sunga le chil nasan kival ngam lou vang vang jing ahi, ati. Ahile Jessica'n ei nuisan chu le gen di kihe lou a, a unu nasan chun le ei hung dai nalai a, nui kom kom in, min tuni tak chu hung lut khel kisa tho in la mo, ahung ti. Ken le, kot ka hung kiu got tho ahi, abang lunggel ka hem. Hung kikiu sese lou a kihung lut chu ka jakcha tho ei, la pastor pau kha le amel kha nel um deu bek le hi di hi, ka ti le. Jessica unu chu anui a, ka pastor pau khu amu jousen le anel um poi atiu ei, ati. Ken le, anel um lou ma khu la, ei beng ding sa bang jing, ka ti le. Jessica'n, min le het khak mo, hung ti. Ken le, he kha dik lou lampi vel a ka kituakpi sek. Ahivang a no pastor pa hi lam ka het lou, ka ti le. A unau u anui u. Jessica'n, "Nang an hung ne jou ta?" ati, ken le, "I ne jou ta," kati le, "Bang me la hung me em?" ati, ka me ho kagen le, "Atui tuk chu la," ati. Jessica naopa chun a u te kianga chu, "Ka gilkel tai, an ne tai tiu," ati, ken le Jessica kianga, "Nou ne nailou u?" kati le, "I," ati. "La nek nailou u ahile, ala neo le o, kei le i phei a khu va che vak ing ka," kati le, Jessica chun, "Akilep kahi ahe jing a, khoiam la che di um te, akhoh hel poi," ati. Ka pot got teitei le, amaisu a kipat a chu alungnat gu ahi ti kahe thei jing a. Jephat a chu kei le ka pot tapoi. Jessica u nu chun, "Min hung nekpi kit o, me hi thulim be kile le," ati, ken le, "Angai poi u, ka va talu um di dan le heta lou kei, kisik mai u," kati le, Jessica chu anui a, "La va talu um di dan heta lou a, dan a khat le hung lut kha hi di la komo," tin ahung dai kit nalai lai a. Kei le kanui a, gen di kihet lou man a chu, "Hile hi kha mo di he," kati. Ahile a unau u chu anui u. Jessica te unau in ana nek jo phat u chu ka pathum u ka kihoulim u. Bang bang hem gen in kanui u. Jeni ta ka chu Jessica te unau in pao jou a eikoi hel lou ahi. Jan ahung sot thim phat a chu kei le ka in lam in ka che tou a. In ka tung phat a, bangma dang boipi talou in lupna chung senan ka kinei a. Lupna chunga chu ka kigel gel ahile, ka imu kha, khu ka het kit lam a chu khu ala vak ta. An ka hon a, ka hon min jo jon, an ka ne. Ka an nek jo phat a chu jing le kiche di hita chu tuni chu ka lungset Jessica kianga nisa tum in ki um he o kati. Jessica te in a ka va che ahile, Jessica chok ala um a, ken le, "La u te la le?" kati ahile, "Ka u school a che, ka nao ka nu neo te in lam a kihel," ati. Ken le, "Nang la la pot pon a bon a, ka hung di hung gen lok le kihi lou. La pot di a guk a ka la lau dan," kati le, Jessica'n, "La hung vak di ka het a chu la," tin nui kom kom in ei hung gen a. "Pil kit get," kati le, "Pil le hi di, jing le che tou ding a, tuni la hung vak lou le ei ngai le hi di," ati, ken le nui kom kom in, "La gen khel poi," kati le anui a. "Ala kichu o um in, ka kong hung sop phot ing ka," ati, ken le, "Ole, ole, kino le angai poi o, sun ni tum a um ding a hung kai," kati. Chomkhat jo in Jessica le ahi di cheng ahi jo phat in, ka kianga ahung kichu, "Um in la che jing ding chu le ka hom ding e, che ki hung ti di la ahi deu pu. Chula ka hung ngai jel a," ati. Ken le, "En le hung ngai ngei di kom nao, kei le a che ut talu kei poi. Che lou thei di hileng che kei lou di kei. Che lou di kati phat le la in lam a nunu papa ten school soti a na seppi thei ding hun kal nga ka ngak la sek u. Soti hun chok na kiseppi thei sek ahi," kati le, "Ei chu la mo um in," ati. Ken le, "Va che ing katin hung kit pai di kei. Ahi thei le nunu phone hung mang sek ing katin, la u phone in hung phone sek leng ahi thei diam?" kati le, "Hello mo um in, hi thei lou ti le um dik di he, hi le le kihou mun thei pouven ti," ati. Ken le, "I ka he thim hi ji chu. Ken le nunu phone chu mang jing jing thei dik lou di kei," kati le, "Nang le hung um sot di le la hi dik pon a chu la mo," ati. Ken le, "I soti kichai ma hung suk kit jing di kei," kati. Bang bang hem gen in ka kihoulim u. Chomkhat jo in Jessica'n, "Um in jing a che di la ta i va vak di, ken nek thei hung khelai ing ka," ati. Ken le, "Nang chu le ahung kit talou di lei batsak jing a," kati le, "Ji chu hilou, nek thei hung khelai ut mong mong kei chu lam," ati. Ken le, "Khai angai poi, ka gil le akel talou jen ei," kati le, "La kel hi le kati mo, ka hung khelai nom a ei," ati teitei a. Ken le, "Ji bang ahi kiva a," kati, ka nop lou ahile Jessica chun, "Aum dan chu kei hung khelai di ahi ji ka chu la ut lou mo le, ahilou le kei toh kiton di ut lou hi jo mo le," tin lungna thim in agen a. Jephat a chu ken le, "Nao nang chu le, nang ei khelai di chu ut ngei di ko, nang toh kiton di chu le bang ti ka ut lou di em? Ka ngai pen, ka kitonpi ut pen lei ve, hung a le che hi ti," kati le, anui a. "Min adai le alau man tai," ati. Ken le, "Ka nui ja talou jen. Ka hung ngai tak lut le le het hilou mo, la lungnat khak di ka lau sek le le het hilou," kati le, "Ngaidam le o u," ati. Ken le, "Khem khem ngaidam kidotna di le ahi dik poi," kati. Jessica chu nek thei chu chom chom ei hung nekpi a. Ka kivak va phat u chu in lam ka jon u. In ka tung phat u chu Jessica te in in kei le chomkhat ka um nalai a. Nitak lam ahung hi phat a chu ka nao Jessica kianga, "Ei pui nao, kei le va che tou phot ing ka o. An ho le hun ngai di hi," kati le, "Ole um in nitak le la hung vak kit dei kha o," ati. Ken le, Ihung vah kit ding kei, dam le kati ka in lam kajon a. In katung phat a chu an kahon a, kahon min phat a dak 8 ahile avai man nalai a. Kagil le akel nai sampoi kati, ka inneiteu in a chu kava vak lut ahile, ka inneinu un, Min, bangtik a la che dim? tin ahung dong kit a, ken le, Dam le jing la che ding kati e kati ahile, La che ding ahile la nuten adon diu chini sel khat hin po ka o ati. La nute chini po ka o ahung ti jing ahile, ahet lou dingin kalungthim in kakidonhu a, kanute kapok ding tengteng nang hung gen ngai chu hisam lou ahi kakiti. Kei le kei kakidonhu jojo a chu a insungpi lam un ava lut a, chini sel khat chu ahung pe. Ji o, Min, jingkah le kihemil khan a, choi ngal jing a o, nang van le sem tho ding la hi, sem khom jing a o ahung ti. Ken le o le nu kati. Kipak thu kagen jojon ka in a kache a, lupna chungin kijam pumin kakigel a, ka inneinun chini ahung poksak jing chu kagel ahile, taksang haksa kasa thim jing a. Ka inneinu hi apengthak tou ahile, tin kei le kei chu kakihou a. Kakigel khop phat a chu kathou a, an kane, kanek jojo chu dak 8 le dak 6 lam ala gita, jeh phat a chu kakisa, Jessica te in lam in kache suk kit ngal jing a. Jessica te in a chu angaina gol bok in a unau pathum un ala um u. Jessica'n Min ala kichu ati. Jessica naopa chu toh kakihel u. Ken le Jessica u kinga chu, U, nou hung tou lou dim o kati ahile, Keu pi hung tou thei khel pung kau Min, kei la soti lou, Jessica ahung tou ding chu la ama hung le anao le hung ut ding kha, kei ngon a ka um ngai ding ahi, kachang a ka um ding chu la kei boi talou ding kahi ati. Ken le, Ei chu la chang a um hi nop kei lou ei kati le anui a. Jessica ahung kisak jo phat a chu kakeng un ahung kichu. Bang bang hem gen a kakihoulim u, kanui khom lai lai u. Ahile Jessica nao chu imut suk in akiphin a. Jeh phat a chu Jessica u chun, Min, Jessica toh nou tegel hung kihoulim u o, keu ala lum tang kau ati. Kei toh Jessica chu ka um phat u chu kajalen thim tauva. Ase lam a jalen vang kahi poi. Jessica chu kanai phei a, akhut katuk ahile, Jessica'n, U Min, dak bangjat mo la chena ding ahung ti, ken le, An nek ma jingkal tha che ding kati. Kavak koi a, Kahung ngai ding e khai, thakhat lam la mel mu lou a ka um jing ding chu tia kagen le, Jessica'n, Ken le kahung ngai ding e, hung pai a o ahung ti. Ken le, I kati le, Jessica'n le eihung koi a. Keu tegel kikhen khalou, kikhen masakna ding tina nana chu kakikhel a aten jing u. Tununga ivak gel ahile nui jat jat le um jing ahi. Ahinla, jachatna ding ahi sam poi. Ajeh chu khangdong kingai, kilungsetna hi len chung chung eivei mo. Jessica toh jan dak 12 lam kilungset le kihepi takin kakichu a. Jan ahung sot thim phat a chu ken le, kalungset Jessica kinga chu, Eipoi nao, kei le jing le che ding kahile, thou jou lou khang ka, vache phot ing katin, jingkal lam kache ding phat le hung bang malam ing ka o kati le, Jessica'n, U, gik jing ta, nang kinga ka um nom hi, jing le che ding hita nalai, tujan bek jan khovak in la anglum kakoi ut hi ati. Ken le, Nao, kei le ut ngei ding kakom, la kinga um khop khalou kei ve kati le, ati le um nalai a le u ati. Kache ding chu ahung phal poi, ahung kapau jing a. Jeh phat a chu ken le, alo ding ji kahe dik poi. Jessica le lum dik lou in kapani uva chu bench sungin kakipai u, kakihoulim lim u ahile, helou kal in kapani uva chu ka imu khau a. Kho kihet kit lam a chu jingkal dak 3 le kim lam ala gita. Ken le kin a kin in Jessica chu kaphot ahile, Che gu ta ma u ahung ti. Ken le, Dak 3 le kim lam gita, kache ta dia kati le, I che nai kit, dak 4 le che a ahung ti. Ken le, nil sese louvin, Ole, nang u dan dan le o nao kati ahile, kabeng achop a. Chomlou kal in dak 4 ahung kitou kit jing a. Kei le jeh phat a chu kache tou got ahile, Jessica'n, U, jingkal le hung kibang malam teitei a o ahung ti. Ken le, I kati. In katung phat in kavan te kasem a, ahile, kakisak jo in dak 6 lam ala gita. Kakisak jo phat a chu Jessica kinga kabang malam a. Ahile Jessica chun, Nunu papa te nanao te toh la nek diu tin, nek thei hun khop eihung poksak a. Kalak ut lou le eipe teitei a, vaigei ta kahi jeh a chu ken le, nao vache jing in ka o, avaigei le katai kati le, chomkhat bek hung thak in ka o ati. A u kiang in, u, Mimin chomcha vathak vak ding kei, ati. A un le mangpha eihung thot a, jephat a chu kache u. Jessica toh kakikhen ding phat un Jessica'n mi mu lou nan kabeng ahung chop kit a, u, mangpha le o ati. Ken le abeng chu kavak chop a, mangpha le o nao kati kakikhen u. Parking katung tung a chu gari tai ding ala got a, kin a kin in kakal tou ngal jing a, ka gari chongna a full dan dan chu la, lam neo khat atou le le tai jou lou a sot ngai hel jing. Lampi aset dan chu la, chapang hon gari a kihel phat u le lampi asem sek ho sanga khu le khok jo bang jing. Dipdom kom kom in gari chunga chu kachong a, lungnop toh kale kium thei kei lou ahi. Bangtik hile lamthang lamse nan akinei dem ti chu ilunggel a um pen himai ahi. Thilou ham ham in kakho chu katung khong khong a. Ole, episode 10 chan hin chol phot hitin u. Aban la ngai theina din, la nop ahile, subscribe kha ala mek in. Subscribe la mek ahi chun, notification kha le ala mek bok in.